Dat heien ass eng extrem interessant Diskussioun, well dat Éischt, wat mer eis musse froen, wa mer deen Text hei kucken, déi Motioun vun deene 4 Lénksparteien, déi mer hei hunn, Wat ass eigentlech de gesellschaftlechen Effekt vun deem, wat se maachen? Ma de gesellschaftlechen Effekt ass, dat si alles maachen, fir dat déi organiséiert Heescherei hei erëm ka Fouss faassen, déi d'Regierung an engem richtege Reflex wollt bekämpfen. Si maachen, si maachen alles, wat se kënnen, fir deen Effort, deen d'Stad Lëtzebuerg, aner Stied hei am Land an d'Regierung wollte maachen, fir eng Form vun organiséierter Heescherei ze bekämpfen, inklusiv dem Mënschenhandel, deen domadder verbonnen ass, z'ënnerstëtzen. Mir kréie gesot, datt déi elo erëm lues a lues an der Stad opdauchen a si kommen och nach gestäerkt doduerch, datt se gesot kréien, ma d'Regierung, déi ka mol näischt maache géint Iech, well se esou vill wäertvoll Alliéiert hei huet, déi zwar soe si wären der Sozialpolitik verflicht, mee an der Wierklechkeet vun hirer Politik alles maachen, fir esou Strukturen ze schützen. Ech wëll dat hei mol festhalen. Dat Zweet ass, wat mer de Moien haten an där Diskussioun an der Kommissioun, Leit, déi wore elo leider net derbäi, dofir wëll ech dat hei resüméieren, dat wor u sech eng Diskussioun, déi engem groussen Deel ënnert dem Sujet Gewaltentrennung gelaf ass. An et ass wouer, et si verschidde Saachen net richteg ugepaakt ginn, et goufe gewësse Mëssverständnisser, et si Wierder benotzt gi wéi en Excès de zèle vu verschiddene Säiten, mee dee gemeinsamen Interessi ass awer souwuel vun der Exekutiv, zu där de Minister gehéiert, wéi zur juristeschen Autoritéiten, zu där d'Madame Solovieff gehéiert, ass awer d'Lutte contre la criminalité. Do ass u sech ass e bësschen e Mëssverständnis gewiescht, e puer Fluktuatiounen. Ech hunn dat de Moien handwierklech Feeler genannt, dat ass alles wouer. Mee dat Gespréich, wat de Moie stattfonnt huet, an och deen Echange vun de Bréiwer huet derzou geféiert, dat ze clarifiéieren. Mir sinn am Abléck an der Diskussioun op engem Punkt ukomm, wou déi Mëssverständnisser a menger Interpretatioun net méi existéieren an eng nei Form vun Zesummenaarbecht kann entstoen. An esou enger Situatioun komme elo eis gréng Kollegen a mengen och nach, d'Legislativ misst sech amëschen. Nodeem mer also eng Diskussioun zwëschen Exekutiv a Judiciaire haten, fir dat ze léisen, wat och elo geléist ass, wou d'Problemer praktesch net méi existéieren, elo komme mer hin a mir wëllen, dat d'Parlament sech amëscht. Dat ass absolut net néideg. Mir hunn och nach intern déi Strukturen am Kader vun der Exekutiv, wou de Policeminister selbstverständlech ka gewëssen Instruktiounen un d'Police ginn, well mer och de Moien nach eng Kéier festgestallt hunn, datt déi ganz Police, inklusiv der Police judiciaire, ass Police a gehéiert zum Pouvoir exécutif an et ass just an der Applikatioun vu verschiddenen, an der Exekutioun vu verschiddene vun hire Missiounen, wou eng gewëssen Autoritéit vun den Autorités judiciaires existéiert. Mee loosse mer dat och net verwiesselen. Hei ass ganz kloer, d'Exekutiv ass de responsabele politesche Chef vun der Police an dat muss och esou respektéiert gi vum Pouvoir judiciaire an och vun eis heibannen. Och mir sollen eis net an déi Interna vun der Police amëschen, wann et ëm reng organisationell Froe geet. Dann hu mer. Här Kartheiser, Dir hutt d'Wuert. Ech schwätze vun internen. vun interne, vun interne Saachen an der Police. An ech wëll elo nach, ech wëll ofschléissen, Här Wagner, ech si frou, datt Der mer nolauschtert, Dir kënnt nëmme léieren, ech wollt elo, ech wollt nach Léieren ze léien. ganz kuerz, jo, merci, Här President, nach ganz kuerz soen, datt dat hei mech och wonnert. Also deen, deen, déi Texte, et mengt ee bal, déi Leit, déi dat hei geschriwwen hätten, déi wäre geeschteg, well physesch woren se do, mee woren se geeschteg och do bei där Diskussioun vun de Moien? Dat kann ee sech froen. Well dann liese mer zum Beispill, datt déi Informatiounen net gi goufen iwwert déi d'Origine vu verschiddene Polizisten, déi un deene Missiounen deelgeholl hunn. Mir hunn awer ganz kloer eraushéieren de Moien, datt deen, deen dat hätt kënne soen, dat ass den Direkter vun der Police judiciaire, dee wor net do. An dofir konnte mer dat net gewuer ginn. Da si mer, da si mer, da si mer hei gewuer ginn, do ginn 30 Agenten, souwäit ech dat verstan hunn, dat ass eppes, wat de Policeminister eis ka soen, Sinn dat 30 Agenten iwwer 15 Deeg. An ech mengen, den zoustännegen Direkter vum Arrondissement Zentrum hei vun der Stad huet eis gesot, datt dat zweemol 15, dat heescht zwee Agente pro Dag iwwer 15, gëtt 30. Dat ass eppes, wat den Här Minister eis ka soen. Mir schwätzen also hei, wou eppes an der Ëffentlechkeet hei produzéiert gëtt, wat esou soi-disant enorm wär. D'Leit aus der Police judiciaire gi massiv ofgezu, kënnen net op den Dossiere schwätzen, mee et sinn zwee Leit mol 15, dat sinn 30 dann om. Om Unité do, déi mer dann do géingen, zwee Leit am Dag, ech mengen, dat kann ee verkraften. An da kënnt nach derbäi, datt dat Leit sinn aus engem Dezernat, déi souwisou an der Ëffentlechkeet schaffen, am Drogeberäich an esou weider, déi dat gutt kënne maachen. Och dat si mer de Moie gewuer ginn. Dat heescht, dat, nee, mir hu se, also mir hu se kritt. Dat heescht, wann ech dat hei. Wann ech dat hei soll resüméieren, wann ech dat hei soll resüméieren, da wëll ech, da wëll ech Loossen den Här feststellen. Kartheiser schwätzen. Dir hutt nach 30 Sekonne fir zum Schluss ze kommen, Voilà. da sinn déi 5 Merci, Minutten Här eriwwer. President. Mee déi hutt Der Merci, Här awer an Dir hutt President. ganz eleng d'Wuert. Voilà. A villmools Merci. Ech wëll also hei resüméieren. Éischtens, de gesellschaftlechen Effekt vun där Initiativ hei vun den Gréngen ass negativ. Zweetens, et ass net un eis, fir eis anzemëschen. An drëttens, déi faktuell Informatiounen an dëser Motioun sinn och nach falsch a mir wäerten dat hei net matstëmmen. Merci, Här Kartheiser.